Hwnkhe hambai, o jora kaham manmani bagwi, tini to Republic Day, hwnkhe omo hai sal kaham o chwng oro kuthumlai mankha, MBBWS, Tiprasa Sengkrak Motha, hwnkhe All Tripura Kokborok Forum tei Yak Bai Yak Foundation wngwi chwng oro thansa khe tamoni bagwi chwng oro kuthumna nangkha hwnkhe, chini je Tiprasa siklarok pheknai bemar bai manjagwi thwi tongmani, borokno chwng bahai khe sicharinai, borokno bahai khe chwng mwthangnai, obono twino chwng oro phailaio. Hwnkhe joto manjaknai rokno ang belai kheno hambai yapharo. Chwng omo hai khe je bwkha chini dophani bagwi chwng samung khaina nango. Chini dophano chwng twi dulya khe sabo twi dulnai hinwi uansukgwi je samung ma khlai tonglaio. Oboni bagwi belai kheno hambai tei hambai chini sir no, borok je MBB Welfare Society, borok bo dophani wngwi kwbangma samung kaham tangwi tongo. Oboni bagwi ang borokno belai kheno hambai rwo ma bolaio. Hwnkhe chwng borok bai thansa khe ulo bo khainai. Hwnkhe omo hai kheno chini Tiprasa Sengkrak Motha borok bo khlai tongo. Tei je All Tripura Kokborok Forum borok teibo samung khlai tongo. Borok belai kheno tamoni bagwi khe umor kisa, nai naikhe hwnkhe sikla siku. Hai phano borokni uansukma belai kotor, borok kaham khe samung khai tongmani bagwi, dophani bagwi uansuk tongma bagwi belai hambai. Aswkno. Hambai, tinini o sal kwtharni jorao puila no ang hambai yapharnai chini Yak Bai Yak baksa tei Tiprasa Sengkrak Motha tei All Tripura Kokborok Media Forum, mane chini sara Tripura raijoni je Tiprasa kokthum bedek borokno ang hambai rwnai, je ani o MBBWS Maharaja Bir Bikram Welfare Society, oboni bwkhaktwi. Tamo hinkhe tini no salo hai jorao je chini Tiprasa lukurokno sisa rwnani bagwi nai je kaisa awareness camp phano hinsidi, kaisa cricket thwnglai batailaimungni pandani bisingtwi je chengsai rimani bagwi, songjakmani bagwi bono ang paiphlaiya hambai. Oro chwng tabuk khela choliwi tongo, thwnglaibo tongo, batailai tongo, tabuk semi final running choli tongo. Chwng already final o thang sogwijak, obono chwng naisingwi tongo. Chwng borok bai batailai thwnglainani hinwi nai chini society ni bwkhaktwi. Obono ang chini lukurokno koinai je kunu hamya je phekjaknai ba drugs hinjakmani chamung ba tangmungo samung sitrano manwi je kunu para kami ba amchaini borok keming bung rikha hinkhe jate je borok hamya chaya hinwi manjago bini buma bupha jate o kamini borokno jate thangwi kebeng ya twi bahai khe kaham khe bono twi twi hinwi obono chubachu taise sanna bagwi nai ang obono chini luguni okrarokno ani koimung chini hostel ni borok twi.